Hello, je suis Adrien et bienvenue à cette nouvelle mini-émission qui n'a pas vraiment de nom. Mo pena vreman enn nom pou sa lemision la, parski seki mo pou fer la, se zis plegne, plegne, plegne. Cette émission va s'appeler Kifer e zot pou konpran la, kifer li apel kifer. Kifer kan dantifris fini, mo bann paran zet li, ba li ok, me kan mwa, Adrien, mo zet dantifris la, ba Adrien, to pa trouve ena ankor boukou ladan? Kifer to pe zet sa? To pe fout lamizer dimoun, twa. Kifer to pou aste enn selfie stick pou answit tir foto tousel? So prinsip, se pran bann foto avek pli boukou dimoun, anfet. Ale, tou dimoun, vinn deryer mwa, nou pran enn mari zoli foto la. Ale, trwa, de. Ah we, mo pena kamarad. Ah we, enn baton mop sa. Kifer kan to kopinn pran nisa ar twa oubien zour twa kan to'nn fane, ba li ok, me kan twa to pran nisa ar li oubien to zour li parski li linn fane, be to mem ki bizin al dimann pardon final. Seri, to bizin grandi inpe, kan mo pou al danse ek mo sousie a talon, mo pa kapav dans avek enn nin. Seri, to bizin megri inpe, kan mo pou marye ar twa, mo pa kapav dan pasaport sinon. Sorry, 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 sorry. Kifer bann mama zot gagn drwa fer bann blag ki limit, limit, alor ki nou, nou kapav fer bann blag mari inosan, e pourtan bann la pou remet nou ledikasion an kont. Adrien, tu as vu cet enfant qui est tombé là-bas, là ? Oui, il a glissé, mais tu n'as pas honte de rire de pauvre enfant comme cela ? Kifer kan mo close YouTube ki video la buffer net? Anfet, la mem la, mo kapav donn 30 sit ki ena enn sistem buffering bien pli rapid ki YouTube. E tou sa bann sit la ena rapor avek enn tube. Kifer dimoun fer zot mem dimal, apre zot dir zot gagn bon ar sa? Prinsip gagn dimal, se lekontrer de gagn bon. Ki to kone koumsa, twa? Kifer bann tifi met bann linz ki pa kasiet gran soz e kan nou admir zot, be se nou ki bann gro perver. Très bien placé. Ah, je vois pourquoi. Kifer ena dimoun ki ankor met zot lamizik for dan bis? Nou an 2015, zot pa ankor realize? Kan mo earphone gagn bate, mwa, mo nek plore an silans, mo pa met loudspeaker. Kifer eski bann tifi gagn drwa trap ek zwe avek nou deryer? Parski dir fes lor internet, se tro vilger. Me kan nou fer parey ar zot, ba, sel zafer nou gagne, nou, se enn protection order. E la pli inportan de kestion, kifer kan zot selebre dan football feminin, zot pa tir zot mayo zot si? Donc, ce sera tout pour cette semaine, pour cette nouvelle petite émission ki mo pa kone ki nom mo kapav donn sa. Me vi ke sa ena rapor avek mwa plegne, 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 mo pa tro kone ki mo pe ale avek sa fraz la. Me vi ke sa ena rapor avek mwa ki pe plegne, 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 li bizin enn zafer ki ena rapor avek plegne, donk mo bizin rod enn tit ki ena, mo panse mo apel sa Le Plegne Show ou Le Palab Show. Anyway, tous les deux rentrent. N'oubliez pas de subscribe à ma channel pour que j'ai un peu plus d'estime de moi. Et n'oubliez pas de laisser des likes et des commentaires sur chaque vidéo pour me donner du courage pour continuer à faire des vidéos, parski zot kone, personn pa pey mwa, mo res dan mo lasam, tousel, mo filme mwa pe fer bann zafer. Sa fraz la ase bizar. Donc, merci pour avoir regardé, merci de regarder chaque semaine si vous regardez chaque semaine. Merci d'avoir subscribe si vous avez subscribe. Mersi pou enn ta zafer, parski mo pa kone ki mo pou dir dan plas sa, mo pe nek bril letan la. Donc, merci et si vous voulez voir ma chaîne, vous cliquez sur ma tête. Si vous voulez voir une autre vidéo, vous cliquez ici. Vous voulez voir une autre vidéo, vous cliquez ici. Et vous voulez voir d'autres vidéos, ba, zot rant lor mo channel par mo latet e zot al get bann lot video la, mo pa kapav fer tou zafer pou zot anmemtan, hein. Fer mwa kone dan bann komanter anba ek lor Facebook si zot trouv sa mini-seri la pli ou mwin interesan. Si zot anvi telman ankor plegne lor diferan kestion tre stipid. Avoy mwa zot bann kestion tre stipid. Mwa mem, mo ena boukou, me j'aime bien qu'Internet me montre ki zot pli kouyon ki mwa. Et ce sera tout pour cette semaine. Et vendredi, pou ena enn lot video normal pou lot show ki pena nom non plus. Donc, ce sera tout pour cette semaine. Pa kone konbien fwa mo dir sa bann mem mo la, la. Donc, ce sera tout. À la semaine prochaine et ciao. Ki to kapav kone koumsa, twa? Ah we, enn baton mop sa.